KHUNTO. Obrigada, Señora Prezidente. Bondia, Señora Prezidente, Vise-Prezidente, Sekretáriu da Meza, Exelénsia Vise-Ministru ne'ebé trata asuntu parlamentár, ho respeitu, kolegas distintas deputadas no deputadus maka bankada KHUNTO respeita. Ohin, loron segunda-feira, loron 16, fulan Marsu tinan 2026, husi uma magna ida-ne'e, bankada KHUNTO relembra fila fali ba kotuk, hahú husi administrasaun tranzitória Nasoins Unidas, to'o timoroan rasik restaura ita-nia independénsia, iha 20 de maio de 2002, hodi hamosu governasaun konstitusionál dahuluk, nune'e mós instala gabinete ida hanaran Diresaun Nasionál de Terra e Propriedade, Diresaun Nasionál Rai no Soin Metin. No ita la'o haktuir ritmu dezenvolvimentu institusionál, hodi serví nasaun iha kolaborasaun, koordenasaun no kooperasaun kontínuu to'o ohin loron. Haktuir ritmu dezenvolvimentu institusionál maka iha kuartu governu konstitusionál, diresaun refere hetan mudansa ba nia naran, maka Diresaun Nasionál Rai, Soin Metin no Servisus Kadastrais, DNTPST. Atualmente, agora operasionalmente, Gabinete Diresaun Rai no Soin Metin no Servisus Kadastrais iha kapasidade atu hamriik mesak administrativamente. Maibé, hasoru dezafiu iha kapasidade téknika no rekursu umanu. Wainhira instituisaun ida-ne'e governu transforma ba instituisaun ida ne'ebé independente, ho kapasidade administrativa no finanseira, klaru, diretamente sei hamosu vantajen, inklui soberania tomak ba polítika rai nian. Entretantu, dezvantajen sira maka dependénsia ba peritu esterna no nesesidade ba fundu kapitál sira ba dezenvolvimentu infraestrutura rai nian. Exelénsias distintas deputadas e deputadus. Tuirmai, revizaun ida kona-ba vantajen no dezvantajen husi perspetiva hamriik mesak. Husi perspetiva independénsia iha buat tolu ne'ebé importante maka hanesan: ida, soberania legál; rua, jestaun patrimóniu Estadu nian; tolu, implikasaun ba birokrasia. Iha ha'u-nia kapasidade nu'udar reprezentante povu, ha'u koko esplika didi'ak sasán tolu ne'e ba órgaun ezekutivu ne'ebé kaer hela ukun ne'e, aliás, nonu governu konstitusionál. Saida maka signifika soberania legál? Iha ne'e presiza komprende katak Timor-Leste bele estabelese polítika rai haktuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste no nesesidade lokál, sein investimentu estranjeiru, liuliu iha rezolusaun disputa ne'ebé liu ona. Saida maka signifika jestaun ba patrimóniu Estadu nian? Meius ida-ne'e atu fasilita inventáriu no jestaun ba patrimóniu Estadu, hanesan patrimóniu abandonadu ba dezenvolvimentu nasionál. Entretantu, kona-ba simplifikasaun burokrátika ne'e, ninia objetivu atu aselera prosesu rejistrasaun rai no soin metin ba sidadaun sira diretamente. Objetivu fundamentál husi hanoin ida-ne'e atu hatán ba artigu 54 Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste rasik. Dezvantajen ka lakon independénsia. Se ita haree husi perspetiva ida-ne'e, iha buat tolu ne'ebé presiza haree fila fali, inklui: ida, rekursu umanu limitadu; rua, nesesidade infraestrutura; no tolu, risku ba disputa. Ho nune'e rezultadu ha'u bele esplika hanesan tuirmai ne'e. Rekursu umanu ne'ebé limitadu ne'e tanba falta mapeamentu, levantamentu no peritu lei rai nian ne'ebé kompetente bele hameno servisu, hanesan destaka iha estudu kona-ba kapasidade rekursu umanu. Se ita ko'alia kona-ba nesesidade infraestrutura, klaru katak ita presiza kapitál boot atu harii eskritóriu servisu iha munisipál ida-idak. Maibé, asuntu ida-ne'e ita lalika tau iha kestaun, tanba iha kuartu governu konstitusionál, ho lideransa no korajen Doutora Lúcia Maria Brandão Freitas Lobato, Ministra da Justisa momentu ne'ebá, hamutuk ami harii ofísiu ba kantor DNTPSC iha territóriu tomak, inklui RAEOA, menus maka arkipélagu Ataúro. Sasán ne'ebé presiza maka teknolojia mapeamentu dijitál, sistema levantamentu no servisu. Ita mai iha disputa risku nian. Asuntu ida-ne'e bele akontese tanba la iha rejistu ne'ebé forte, bele hasa'e potensiál ba konflitu rai, liuliu kona-ba dokumentu propriedade ne'ebé la kompletu. Nu'udar reprezentante povu, ha'u bele konklui hanesan tuirmai. Teorikamente, atu hametin soberania rai nian, DNTPSC tenke ka bele hamriik iha sira-nia ain rasik, maibé husi perspetiva funsionál, independénsia tomak daudaun ne'e presiza nafatin apoiu tékniku no finansiamentu, ida-ne'e atu ultrapasa dezafiu sira husi rekursus umanus ne'ebé limitadu no fasilidade apoiu sira seluk. Tuirmai, Exelénsia distintus deputadas no deputadus mak ha'u respeitu. Tuirmai, nu'udar reprezentante povu, politikamente nafatin monitoriza dezenvolvimentu iha setór justisa nian kona-ba vantajen no dezvantajen iha Timor-Leste. Iha ne'e, ha'u atu akresenta katak, ida, dezenvolvimentu polítiku setór justisa Timor-Leste hatudu progresu iha konstrusaun enkuadramentu legál, maibé dezafius ba ukun-an no rekursus. Rua, vantajen sira inklui adota sistema legál atu hametin kompromisu konstitusionál sira. Tolu, entretantu, falta sira maka interferénsia polítika, falta juís lokál sira, no mós infraestrutura no asesu ba justisa limitadu. Tuirmai, ha'u bele analiza detallu ba monitorizasaun polítika setór justisa iha Timor-Leste. Vantajen sira kona-ba progresu, enkuadramentu konstitusionál ne'ebé forte, tanba Konstituisaun garante separasaun podér no independénsia órgaun judisiáriu nian. Ita ko'alia kona-ba reforma jurídika, iha kazu ne'e adota sistema mixed law, ka mistura lei, ne'ebé tau hamutuk lei Indonézia no sistema direitu sivíl portugés, hodi harii fundasaun jurídika foun. Foku ba direitus umanus, iha ne'e maka monitorizasaun polítika, enkoraja foku ba justisa, tranzisaun no respeitu ba direitu pós-konflitu. Dezvantajen sira ka dezafiu sira. Interferénsia polítika, iha preokupasaun kona-ba deklarasaun sira husi polítiku na'in sira, ne'ebé iha poténsia atu afeta juís sira ninia independénsia. Kapasidade rekursu umanu, númeru limitadu husi juís no prokuradór lokál sira, ne'ebé iha esperiénsia hamosu dependénsia ba pesoál internasionál sira. Infraestrutura no asesu, infraestrutura judisiária ne'ebé la hanesan. Limita asesu komunidade área remota ba justisa loloos. Legadu konflitu ninian, iha ne'e mak sistema justisa tenke halo balansu ba nesesidade justisa ba krime pasadu no rekonsiliasaun nasionál ne'ebé dala barak sai asuntu debate polítiku nian. Ikusliu, ha'u atu hateten de'it katak monitorizasaun kontínua ba independénsia judisiária ne'e esensiál atu garante justisa ne'ebé imparsiál ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste ninian. Ha'u fiar, obrigadu barak, Prezidente Parlamentu Nasionál. Distintos deputados, como já temos o texto do voto de pesar, de maneira que vou pedir à senhora secretária para proceder à leitura. Vamos à discussão.